Aujourd'hui, j'ai un nouveau livre qui s'appelle Un autre rivage et j'adore ce livre. Donc, c'est parti, on va commencer. Un autre rivage. Dans notre village, la mer est montée et a tout englouti. Mes parents, Uma et Jaroun, se tenaient l'un contre l'autre, le regard grave. Je serrais la main de ma petite sœur pour l'empêcher de tomber. Nous avons dû escalader les arbres et les hautes herbes pour nous approcher de nos bateaux. Avec ma sœur Ada, nos regards se sont croisés. Nous avions trouvé notre petit navire pour le grand départ. Nous sommes partis, silencieux sur la mer, en quête d'une nouvelle terre. Nous avons rêvé sur les flots. La nuit, nous nous sommes pelotonnés sous nos grandes couvertures. Les jours passaient. Je racontais des histoires à Ada. Parfois, nous les imaginions ensemble pour faire passer le temps. Ce soir-là, nous avons installé nos bateaux près d'un minuscule rocher. Papa est ensuite venu nous porter. Recouverte par une nouvelle nuit, ma sœur tenait entre ses doigts la petite corde qui nous rattachait à la pierre. Beaucoup de gardiens des mers nous avaient refusé l'entrée sur leurs îles. Nous devions être trop gros et eux trop petits. Papa et maman nous ont raconté l'histoire des animaux qui voguaient avec nous. Nous ne pouvions pas les voir, mais je les imaginais. Les tamouks aux trois coups, l'intula au bec pointu, le piliwa aux écailles bleues. Pour prendre nos maigres repas, nous attachions nos bateaux les uns aux autres. Nous partagions alors les fruits et les graines sauvées des eaux. Au loin, je croyais voir des oiseaux et je déposais derrière moi les pépins d'orange sur les vagues. Cela faisait longtemps à présent que nous étions sur la mer. À bout de force, nous avons navigué près des palais de rois invisibles. Donc les portes sont restées fermées. C'est alors que la mer est entrée dans nos bateaux. Ada s'est accrochée à mon cou. Et je me suis précipitée comme tous les villageois dans la seule barque qui restait encore sur la mer. Papa et maman nous serraient si fort. Soudain, un gigantesque oiseau est venu à notre secours. Je l'ai reconnu. Nous étions tous sains et saufs, percés contre ses ailes. Il nous a transportés sur une île. Lorsque nous avons touché la terre, nous avons été accueillis par des bras grands ouverts. Les habitants de cette île avaient des plantes dans les cheveux. Ils nous ont enroulés dans des couvertures. J'ai caché tout mon visage à l'intérieur. Avec le vieux Plumbo aux côtés des autres enfants, nous avons appris à pêcher de beaux poissons et à les faire sécher. Elle était mon nouvel ami. Il a attaché des feuilles dans mes cheveux. Maman a aidé Ada à accrocher une petite fougère dans ses nattes. Tous ensemble, nous avons installé de nouvelles écorces sur la mer. Nous cultivons les beaux fruits de l'île. Aujourd'hui, de grands arbres prennent racine près de nos nouvelles maisons. Et voilà, c'est fini. Je t'aime, Benny.